Dios no lo quiera, pero presiento que has dejado de quererme. En estos días se te nota diferente, se han vuelto frías tus caricias de repente. Dios no lo quiera, porque mi vida está cifrada en tu cariño. Y si me quitas el poquito que me tienes, ¿qué voy a hacer si todo para mí tú eres? Ahora fui yo, siempre soy yo. Miren, con sombrerito, patito con sombrerito. ¿Para eso los quieres? ¿Para que los pierdas luego, luego? Déjeme Pero les cuento. es que el detalle es de que yo sé que yo me lo quité y no sé dónde lo puse, lo necesito buscar. Pero miren, estos tienen sombrerito. A ver. Volvió el patito Flow porque no sabemos dónde quedó el patito Coqueta. Ayúdenme a buscarlo. ¿Da recompensa o no da recompensa? 5 pesitos. Él me está repitiendo. Dios no lo quiera, porque mi vida está cifrada en tu cariño. Y si me quitas el poquito que me tienes, ¿qué voy a hacer si todo para mí tú eres? Oiga, ¿sabe dónde comprar pintura? ¿O dónde sale más económico comprar pintura? Bueno, bonita y barata. ¿Para dónde? ¿Para allá? ¿Derecho? ¿Derecho? Pues donde venden pinturas, hay tiendas especializadas de pintura justamente, Mónica. Bueno, pero ejemplo, pintura comercial. Incluso aquí en la ¿funciona bien? ferretería igual podrías comprar pintura, ¿sabes? No, pero por ejemplo, la pintura comercial, ¿qué tan bien sale? Pues está Verel, por ejemplo, pero es cara, es costosa. ¿De cuánto es el presupuesto también? Tengo 5 pesitos. Es que quiero pintar el cuarto, pero no sé. Más con tu marido, de algún modo tienes que ser discreta. No te dejen pasar. Pues pintura tendría que ser entonces, Mónica, en... Me gusta. Oye, dijimos que pintura, Mónica, ¿no? Que querías pintar tu cuarto y no sé qué tantas cosas. Tantas cosas más. Pero que Oye, ¿tú crees que nos dejen permiso de poder pasar a grabar? no. Ah, ¿no? Pero ¡Qué está bonito. fresas! Hasta quedar sin vida. Hasta quedar sin vida. Y otra vez, Omar Gómez. Mónica, Mónica, Ese pato. ¿quieres un café? No me alcanza. No quiero que me... quiero terminar la ¿Me semana. alcanza? No. He pensado en matarme y mi subconsciente me dice cobarde, porque lo que a mí me pasó le ha pasado a cualquiera. Es muy común, qué dolor el que siento, porque no pensé que
que me estabas mintiendo. Y ahora me sales que dices Muela. que quieres. Ya tienes uno en tu casa, Mónica. Pero este está bonito. No es bueno traer a Mónica a la calle a dar la vuelta, así que... No, todo quiero. Bueno. La decisión fue tuya, por eso es que yo estoy sufriendo. Ahora estoy llorando, quizá mañana estés sonriendo. Cariño como el tuyo, quizás jamás lo encontraré. Y si lo encuentro, le doy gracias a la vida por haberme hecho más feliz. Y ahora soy más feliz gracias a que me dejaste, chiquita, condenadota. Y pues así terminamos con el recorrido a la calle Hidalgo. Y vamos a entrar al Boulevard Allende. ¿Vamos para allá o para allá? ¿A dónde quieren? Pues que le den like, compartir a los videitos, Mónica, por ¿También? favor. Obvio. Porque Siempre, por favor. urge, es necesario, Urge, justo y necesario que le dé like y compartir para que sigamos dándonos la vuelta, Para que visitando sigamos dándonos la vuelta y llevando a conocer a Mónica a otros Sí. lugares. Y Ojalá temprano. no fuera en el calor, pero Y bueno. temprano, por favor, porque o en la noche. Hoy vamos a Canarios. Canarios, por fin. ¿dijiste? Bueno, pues vamos a Canarios sin dinero, pero Pero ahí vamos. con la experiencia y la buena onda de que a la gente de ahí sí nos quiera ver, no como, déjenme les confieso algo, ¿eh? Olivos. Dice Mónica que en Olivos no se sintió tan chido el lugar como La No. gente es un poco más seca. Seria. No sé, en Arboledas la sentí como que muy animada, muy participativa. participativa, y en Olivos sí la sentí un poquito más ¿Será seca. porque fue el sábado que fuimos? ¿Quién sabe? Pero Quizás. dice Mónica que vamos a Canarios, estamos diciéndolo desde ahorita para que si usted anda ahí, Nos saluda. no le vamos a cobrar, Invítenos, no le vamos a, algún no le negocio. vamos a cobrar 5 pesos por la foto, nada No. más 10. con su, ¿O y, con su 15? y con su propio teléfono, ¿ok? Bueno, pues nos despedimos, que se la pase muy bien, hasta luego, bye. Bye.